Aalisarnermut inatsisissamut siunnersuut nutartigaq Inatsisartunut ullaaq tunniunneqarpoq. Naalakkersuisooqatigiinni una inatsit akueriniarparput. Maajip arfineq-pingajuani Qanoruumit nutaarsiassat assigiinngitsunik imaqartoq qulequtarisatsinnik aallarniuteqarfigissavarput. Qilanaartuutigissavarpullu aallakaatitsinitta ingerlanerani toqqaannartumik Mexicomut attaveqassagatta, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissamut siunnersuut nutartigaq Inatsisartunut ullaaq tunniunneqarpoq. Aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliami inatsit isumaliutissiissutitalik unnuaq atsiugartik ullaaq tunniuppaat. Aalisarnermut inatsit ukiuni 28-ni nutarterneqarsimanngitsoq aamma ukiuni 20-ni kingullerni oqallisaaqqisoq maanna Inatsisartuni aappassaaneernissaanut isumaliutissiissut qaammatip ataatsip missaani suliarineqareerluni Inatsisartunut unnuaq tunniunneqarpoq. Ataatsimiititaliami inatsimmik qulaajaareerput, paasiniaqqissaareerput, maannalu Inatsisartuni qinikkat aalajangiiffigisassaanik allannguutissatut siunnersuutinik arlalinnik inerniliussaqarput. Pitsaasutut isigivara. Sunalu pingaarnerpaatut nalilerneraa aperaara. Tassa una aqqutigalugu aalisartut amerlanerpaat pisassanik pissarsisinnaanerat qulakkeerparput. Inatsimmik suliaqarnermi Royal Greenlandip immikkut isiginiarneqarnera uparuartorneqartarsimavoq. Taamaakkaluartoq Royal Greenland immikkut iliuuseqarfigineqarnissaa attatiinnarpaat. 33,33 procentimik piginnittussaanerat inatsimmi uani qulakkeerparput. Nunatsinni nunaqarfinni isorliunerusuni ammatitsiinnarnissaa aammalu illoqarfinni taava taamaalluta qulakkeerparput suliffissuarni sulisut angerlartinneqannginniassammata taavalu aalisartut tunitsiveqarsinnaanerat aamma qulakkeerparput. Taamaakkaluartoq Royal Greenlandimut pisassiissutit piffissap ingerlanerani annikinnerulersikkiartorneqassasut oqaatigaa. Qanorli annikinnerulersinneqartigissanersut allassimanngilaq. Kisianni unammilleqatigiinnermi naligiittoqarnerulernissaa pissutigalugu annikinnerulersinneqassasut siunnersuummi allassimavoq. Taakkua saniatigut oqallinnerup ilaanni Aasianni Polar Seafoodip aalisakkeriviutaata matuneqaratarsinnaanera oqallisaasimavoq. Tamannalu aamma ataatsimiititaliamit tusaaneqarsimavoq. Tulaassisussaatitaanermullu minnerpaaffiliussaq siunnersuummi 25 procentiusoq 30 procentimut qaffanneqassasoq kaammattuutigaat. Taannaannaanngilarli. Naalakkersuisut isumaliutissiissut una aqqutigalugu Aasianni suliffissuup matunnginnissaanut pisussaaffilerparput Polar Seafoodi suleqatigalugu ammaannarnissaanut aaqqiissutissanik ujartueqqullugu. Inatsimmik suliaqarnermi aqqut imaannaanngissimaqaaq, ataatsimiititaliamilu sulineq aamma taamaassimavoq. Naalakkersuisooqatigiit ilaasortaatsitaat naammagisimaarinnittuut partiit illuatungiliuttut inatsisissatut siunniunneqartoq suli akunnattuungaffigaat. Tusaaniarneqaratik oqariartoreerput inatsimmullu aamma akerliullutik taasissamaareerlutik. Isumaliutissiissummullu partiit taakkua marluk ikinnerussuteqartutut akerliullutik oqaaseqaateqarput. Kristian Jeremiassen malillugu naaperiaasarsimagaluarput allaat isumaliutissiissummut tunniussinissamut kinguartitsinermik kinguneqarluni. Naalakkersuisooqatigiinni una inatsit akueriniarparput aamma illuatungiliuttut naaperiarnikuugaluarpugut annertoorujussuarmik selskabit tamarmik 20 procentimut inissinneqarnissaannut inissilluta. Kisianni naaperiaarumaneqarnikuunngilagut taamaammat 33,33 procentimiitinnissaa tassunga utertinnikuuarput. Taaseqatigiinnissannut isumaqatigiissuteqaraluarput. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut tallimanngornermi maajip 9-ani Inatsisartuni aappassaaneerlugu suliarineqassaaq. Nunarput Danmarkip naalagaaffiatulli spiralilersueqqusinermi aamma akisussaatinneqarlunilu piumasaqarfigineqartariaqarpoq. Inatsisartut ilaqutariinnut peqqissutsimullu ataatsimiititaliaanni ilaasortaq Siumumeersoq Doris J. Jensen taama oqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi nunatta 1992-imi oqartussaaffigilermaguli nalusamik spiralilerneqarnermik sulianik allanik peqartoq erserpoq. Taamanili sualummik naartuersinnermi nalusamik spiralilerneqarnermik suliatut nalunaarsukkatik maannamut 15-iusut nunatsinni nakorsaaneqarfik ilisimatitsivoq. Uagut akisussaaffigisatsinnik taama pisoqarsimanera soorunami akuerineqarsinnaanngilaq. Doris J. Jensen tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq imalu nangilluni. Pineqartut tamarmik siullermik pisortatigoortumik utoqqatserfigineqassasut isumaqarpunga aamma tamatuma malitsigisaanik taarsiivigineqarnissaat pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut isigaara. Kalaallit Nunaat Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiivini suleqataajunnaarallarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede tusagassiorfinnut taama nalunaarpoq. Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiivit tassaapput nunat avannarlerni qinikkat 1952-imili ataatsimiittarfeqatigiiffiat. Siunnersuisoqatigiinni ilaasortat 87-iupput. Danmarki, Finlandi, Islandi, Norge, Sverige, Savalimmiut Kalaallit Nunaallu Ålandilu ilaasortaatitaqarlutik. Kalaallit Nunaat ukiup matuma ingerlanerani ataatsimiinnissamut peqataatsaaliugaasoq Múte B. Egede isumaqarpoq. Taamaanneralu iluaagaa. Peqataasut akornanni immikkoortitsisoqartarluni aaqqissuussinermi peqataasarneq ingerlatiinnarsinnaanngilara. Sunniutigisassaa tassaassaaq Kalaallit Nunaat sinnerlugu nunani avannarlerni siunnersuisoqatigiinni peqataasassanngitsunga. Taamaalillungalu aamma ukiamut Reykjavikimi nunani avannarlerni siunnersuisoqatigiit ataatsimiinneranni aamma peqataassananga, Múte B. Egede oqarpoq. Kalaallit Nunaanni LGBTQIA+ taama qulequtserneqartumi suiaaqatigiit nunatsinni atugaat pillugit ilisimaneqarnerulernissaat siunertaralugu nalunaarusiaq ullumi saqqummerpoq. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit aamma Sipineq Plus suleqatigiillutik nalunaarusioqatigiipput. Nalunaarusiami nunatsinni pisinnaatitaaffiit LGBTQIA+-it inuunerannut unammilligassaasinnaasut soorlu peqqissuunissamut, assigiimmik pineqarnissamut, immikkoortitaannginnissamullu pisinnaatitaaffiit aallaaviullutik. Taamaalillutik nunatsinni nunarsuarmioqatitsinnilu pissutsit takussaajartortut iliuuseqarfigisariaqakkat nalunaarusiornerminni ersarissarlugit paasinarsarlugit allaaseraat. Nunatsinni assigiimmik pinninneq pillugu inatsit taamaallaat suiaassuseq pissutigalugu immikkoortitaanermut illersuimmat, illersuinerlu taanna pingaarnertut suliffinni atuummat, inatsit ullumikkut immikkoortunik assigiinngitsunik immikkoortitsinermut naligiinngitsumik illersuivoq. Ullumikkut illersuini pingaarnertut tamat tikittagaanni suliffeqarfinnilu taamaallaat atuuttussaavoq. Naligiissitaaneq assigiinngisitsinngitsarlu pillugit Inatsisartut inatsisissaattut siunnersuut ataasinngorpat maajip ulluisa 13-ianni Inatsisartuni aappassaaneerneqassaaq. Rusland Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaannik Kievimik Ukrainellu kippasissuani illoqarfimmik Lvivimik silaannakkut unnuaq saassussivoq. Ukrainep illersornissaqarfia taama ilisimatitsisoq nutaarsiassaqartitsiviup Reutersip allaaseraa. Saassussinerni taakkunani toqutaasoqarsimanersoq ajoqusertoqarsimanersorluunniit suli nalunaaruteqartoqanngilaq. Raketsit qaartartulluunniit ungasianit aquttakkat timmisartulluunniit atorlugit saassussisoqarnersoq nalunaarutigineqanngilaq. Takunnittulli oqarnerat naapertorlugu Kievimi qaartoqarpallattarpoq. Nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allaaserisaqarpoq. Kinap præsidentia Xi Jinping Frankrigimut ulluni kingullerni tikeraarpoq. Parisimilu pisortatigoortumik tikeraareerluni aallannginnermini Frankrigip præsidentia Emmanuel Macron qeqqani Pyreneerini ippassaq ulloqeqqasioqatigaa. Kinap præsidentia nunarsuarmi assigiinngitsutigut aporaattoqaleruttornerani Europamut ulluni makkunani tikeraarpoq. Tikeraarneralu Kinap Europamut attaveqarnerata pitsanngorsaqqinnissaannik siunertaqarpoq. Kinamiit Mexicomut saassaagut. Angutitagut unnuit kingulliit pissangatitsivissorput. Assammimmi arsarlutik nunanut allanut unammisartut VM-imut Mexicomi ulluni makkunani angunniutileruttorput. Unamminerillu siulliit marluk ajugaaffigaat. Lars Ole attuullusi. Qaa. Ja! Kalaallit ajugaapput! Unnuaq nunatta nalunaaqutaa malillugu ataatsip qeqqata missaani unammineq pissanganeqisoq naammassimmat Angutitagut Mexicomiunut 26-25-mik ajugaapput. Unamminermi tassani nunarput kinguartarlunilu siuartarpoq. Unammineq siulleqataasinngormat pivoq. Tassani Angutitagut 32-raarlutik Canadamiunut 23-raartunut aamma ajugaapput. VM-imut angunniunneq Mexicomi pivoq. Nunat angunniuteqataasut tassaallutik Canada, Cuba, Mexico, Puerto Rico, USA kiisalu nunarput. Angutit assammik arsarlutik nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunnerat Danmarkimi, Norgemi Kroatiamilu aappaagu januaarimi februaarimilu pissaaq. Tassani nunat 32 peqataassallutik. Taava maanna Mexicomut attaveqassaagut. Arsaqatigiit aqutsisuat Minik Dahl Høegh toqqaannartumik attaveqarfigissagatsigu. Minik, ippassaq pissanganartorsuarmik unammereerlusi Mexicomiunut ajugaavusi. Mexicomiunut ajugaanissarsi naatsorsuutigisimavisiuk? Unammersuarnerup ingerlanerani suli tassa aallartinngilaartoq. Naatsorsuutigivarput Mexico taavalu aamma Cuba immaqa ukunani iligiinni sakkortunerpaanissaat. Taava tassa taktikkernitsinni eqqartorparput Mexico tassani immaqa nukittunerpaani ilaasissaassasoq, USA ukioq manna inuusuttortartik arsartissat maanngartinnikuugamikkit, USA wildcardinnallit VM-imi angutereernikuugami. Mexico Cubalu sakkortoorujussuarmik unammissamaarnikuuvarput. Ippassaani aallartikkatta Canadamut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq iligiittut taarsiiaanermik ajugaasugut. Tassani aamma eqqaavarput immaqa ataatsimut isigalugu imaassinnaavoq akeqqagut nukittunerisartik. Kisianni uagut nukittoqqutigigatsigu iligiittut ataatsimoorluta ikioqatigiilluta nukittoqqutigisaripput. Taava ippassaq eqqaasinnaavara Mexicomut ajugaasinnaagaluarpugut immaqa målinik amerlanernik. Kisianni immitsinnut pissanganartorsiortilaarpugut, uku immaqa periarfissat angisoorujussuit chance angisuut taakku isertinngitsuulaarlugit. Kisianni aamma tassa takutipparput holdip pitsaanerpaani maani akornanni aamma ajugaalluarsinnaavugut, aamma ajugaasinnaavugut. Soorunami ippassaq immaqa unammineq oqaatigineqarsinnaavoq pissanganartorujorujussuusoq, aamma paanip iluaniilluni pissanganartorujussuuvoq ukua aalajangiinerit annikitsuaraakasiit aalajangiisitaapput kikkut ajugaassanersut, qujanartumillu uagut ajugaalluta. Qanormi ippa ajugaagassi? Misigissutsit tamarmik aqqusaarparput. Uani iluatsitsinnginnermi kamaamerneq, ilungersorneq, taava aamma kisianni suli upperalugu iluatsissaqqaarnera. Taakkua misigissutsit aqqusaareerlugit kampi naammassimmat nuannaarneq, eqqissiallanneq, taavalu immaqa aamma qamuuna killitsinneq. Taanna pigivarput. Aamma Kalaallit Nunaanninngaanniit maanga angalaseqarami isiginnaariartorluni. Taakkulu aamma tapersersuilluarneq assut nukinnik tuniseqataavarput. Unamminissaq tulleq aanaralaannguanngoreerpoq, tassami Cubamut nunatta nalunaaqutaa malillugu unnummut qulingiluanut unammissaasi. Tassunga qanoq naatsorsuuteqarpisi? Uani unammiuaarnermi Cuba immaqa nukittunerpaat eqqaaneqarsinnaavoq. Cubamiit Europaminngaanniit pingasut arsartuut pitsaanerit tikeqqammerput. Unamminermi uani aamma takutippaat qanoq aalassaritsiginersut. Taavalu angisoorujussuullutik 2 meterikkaarlutik, taavalu aamma nukitoorujussuullutik. Ataatsimut isigalugu uagutsinninngaanniit nukittunerujussuupput. Anginerujussuupput, simernerujussuupput. Taava aamma immaqa oqarsinnaavunga kisianni uanga upperivara ajugaaffigisinnaallugit. Tassa uani iligiittut arsarnerput eqqaasagukku ataqatigiinneruvoq Cubamiinninngaanniit. Aamma taanna qamuuna pigereerparput ataqatigiissinnaaneq. Taava taanna aamma nukittoqqutigalugu ilimagivarput Cubamiit illorluarsinnaasallugu. Hau. Pissangalaannguatsiaravit. Maanngaanniit oqaasissaqaqqinngikkuit qujaannassaagut unammilluarnissassinnillu kissaallusi. Qujanarujussuaq, qujanarlu tapersersuilussuugut malinnaasunullu. Tassa angutitagut iluatsilluarnissaannik kissaappagut. Oqaatigiinnarsinnaavaralu unamminissat KNR2-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqarmata, tassuuna malinnaanissamut periarfissaqaravit. Tassalu pingasunngornermi Qanorooq tamaanganaavoq, aqagu qilaliarfiummat Qanorooqassanngilaq, tallimanngorpalli nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.